Tum atum heta ningjelo, meeting ke rat le ave te, meeting ke do thekthedetji ke di, nelitum ke bang atum an dak tot chomlo te lake meeting ta avelo. Bang nangpudun thuri nangji mun thuri po. Lasi non meeting abang ke la rat atum aphansi neli ke address chotlo. Nanglitum aphan. Nanglitum kedo apotsi meeting kedo theklo. Lasi nanglitum aphan chorolo. Kethanji ta nanglitum ta milumbong sothu et khangjangpo. Seta hedi, so seta jarso ke nangkopol ingting ta kangtingpo. La apotsi kethanji ta sungkrung lo konat pen lo ma ke kecheng thupo. Kecheng chit Sixth Schedule ateng kecheng yule de hedi. Ko ong-e nei seta ghonta isi ra si tim ba kenangji. Ong-e nei seta ghonta kethom jo binong ke kenangji ke. To lapu-an ke itum un-elo. Lapen neli kaningje pulote lake hodak alam. Kitap ke mati di. Osomar atum aphan ta kitap paporhelo pulote ning dokde ke jok ta lake. Kaselet lake. Lapen ajo mekjang ingtung, mekjang daprangji pulote kitap si ke-en-en ke jok ta di. Kitap porhelo te mekjang pon ke. Lapu. Noi neli kitap si vandur, nanglitum le ning karong ilang ma, kopi le lo ma pule yo. Ha school ahut ta kedun selet, non ta ako politics along ta ako kitap puthule lo pule po yo. Kopi lo ma pule yo, alam abang ke. Lasi kitap seta abidi ave la un-e, un-e, athema pirthe ke ilitum det kachari pulo tangte ason tin ta aron pensi kachari. Aron akitap ta neli hadak boithu-olo, aron ason tin ta ration card kepiji aphan ta alo dolo dak. Lapen ke ration card kipi chokchedet lote, kopisi kipi nai ma pu la ta dak aron dolo. Lasi non BJP atum pulo netum along nangdunde te, netum ration card nangpipe pu lake, abinong ke itum jongsi kam latum abirui klemlo pulote pa-arrest rui rui ta choklo. Kaningje thap kalilo lake. Ahok alam lo. Lapen ke ration card aphan ta aron dolo, job card aphan ta aron dolo, lapen ke longle la ilitum mondol atum, CEM, EM atum file bihup bihup po sohi hedet titi pahadi, laso aron pensi eklem. Seta dak ke file bihup nangji sohi hedet nangji pu ke dak ke toktelo. Serak nangji pusi dak ketok. Laso aron ke lake longle patta kipi aron lo lake. Lapen itum adet kikim aron lake la Sixth Schedule helo. Lapen ke India adet kikim aron abang ke la Constitution of India pu helo. Constitution pulote lake det kikim aron. Ason kaprek aphan kali. Komatne kam chokchedet, akaheno klemdet apot, la aphan arrest nangji pu aron abang kali lake. Lake det kikim aron. Lapen la det kikim aron lo, la kimdet pensi, adet kimdet pensi, kopipi aron lo ma kaselam thu nangji pu, ladak pensi ako langthuji. Ladak sonsi ketok do apot, son aron selam anak, lapuson aron selam anak pu ta dak pensi ako aron selam thuji. Ladak pen aron kaselam. Ladak pen aron kaselam neli non vanthuthedetlo. Dak pen aron kaselam. Labang ke kalanglo. Labang ke la constitution selamdet pensi labang ke aron kaselam thulo. Longle abang ke. Lapen ke do-olang son thakthak si hapusi do-etlo. Ilitum kopusi Sixth Schedule kelongdun loklo ante. Sixth Schedule kelongdun ra ilitum methang adet so kedokok athe pilo. Kopusonlo ilitum amethang adet kedokok. Labangso adet kekim lake det aso pusi pu. The Sixth Schedule to the Constitution of India is a mini constitution. Lake constitution aso lo lake. Mane constitution aso aron dokoklo pulo tangte ilitum adet Karbi Anglong ke det aso lo lake. Lake tribal belt and block ason kalilo. Ba kopine raichom nangpo aphan abang kalilo, lake det aso lo. Itum adet aso lo. Tar mane alam kedo do kopi apotsi itum det aso kedolo, athema itum ekhei do pulo jo. Itum akhei do, Karbi atum akhei do. Lapen Karbi ason thakthak si Tiwa do, lapen ke Dimasa do, Kuki do, Naga do, Garo do, Khasi do, latum akhei do, lapen laso akhei pidun nang pu aphansi ilitum aphan ladet aso kaselamji akitap ilitum aron itum aphan nangselam pidetlo. Det aso itum akhei do pulo. Non ke eson abang non menmen pele rokpo, arnisi het Therepo 26 arni, ha Khanapara, Jonojati Dhormo Suroksha Monch pu a-committee dolo, Karbi atum ta dunlo. Haladak kopilo pu, dak paper along keklang ateng ke pilo ma kedo. Ili ta haladak kachingvai ke pilo ma. Akhei alam abang ke dak constitution along 342 alongsi ketok do. Angdengso 342 along dak kedo. Khei alam abang ke, tribal pu alam abang ke. Anpar ke hala pudamde te chininedet titi seta bang aphan anong kiju keputot pu ta kali, hala dum pu atum abang hedi. Dum pu akhei atum abang ke, latum abang ke akhei ave, latum abang ke. Akhei ave latum abang ke, a-class anat. Lasi a-class anat komat matsi dum cheplangji ma pu abang ke ladak kopi akhei si dum pinchongdet nangji ma pu ketok abang ke, dak ke angdengpi, angdengso 341 alongsi do. Anke alam ke pilo cheplangdet, arnisi het ke cheplanglo. Karbi atum ta dunlo bodi hadak. Chomang atum ta thekthe te dunlo mene. Tiwa atum ta dunlo rokomlo. Amat kacheplang thu abang ke, itum inglong aso atum ta chekroidundet. Je, itum aphan ta la angdengso 341 ason le nangvidet non pu. Dak ketok lapu helo. Dak ketok lapu helo. The organizers also demanded amendment to Article 342 for ST and equalize the same with Article 341 for Scheduled Caste. Equalize pu dei. Pachingbardet nangji pu. Pachingbardet nangji. Hala dum atum along, itum tribal atum aphanta pachingbardet nangji pu, Karbi atum aphanta dum pusi puponkok nangji pu jo. Amat itum Karbi atum ke chekroidundet, Tiwa atum ta chekroidundet. Apoho ke phungdun thu kadokave. Khei, itum akhei do pusi Sixth Schedule ta nangkaselam pilo, nangtum adet chinghon non pulo, amat non ke det ta nangne, netum akhei ke ave, netum ke a-class chot anat. Assamese pen pulote a-sreni chot anat pusi itum ako chekroidun thudet. Lahelo. Lake ne kachini ateng ke alanglitum aphan thanthedet. Alanglitum aphan kethan ke neli, alanglitum aphan kepon ipak athe ke Christian atum aphan phlung nangji pu arokom kipudam abang ke. Laso Christian atum, Christian lo apot latum ke tribal kalilo, la apot latum aphan tribal a-certificate ta pipedet nangpo pusi pupon arokom. Seta hadak kipudam abang ke itum tribal atum aphan Scheduled Caste pinchongdet nangji pusi hadak ke klemdamlo. Bang hadak ke tokpon-etlo. Athik the sohi ta chipidun-etlo bon ilitum amonit atum ta. Hala attendance pu along hedi, attendance along sohi chipidundetlo rokom. Anke hala attendance along sohi si abang ke ha Delhi epeklang dampo. Jo, nangchekroidun-etlo ke asohi do pulo halatum abang pudam thupo. Ya. Lahelo itum aron chini nangji pu ilo. Aron kachinine pen apotsi la kacheplang ilo. Anke non kopilo kacheplangji te. Kopulo kacheplang ponte. Hala akhei jongsi schedule number 3 and 341, 341 along chebardundet nangji pulo tangte pilo ma cheplangpo, dak Bhagavad Gita along ketok do. Krishna kaningje. Bhagavad Gita angdengpi 4 along, lapen angdengso 13 along dak do. Dak kipu lapu helo, pirthe ke monit akhei ave, a-class si dochot, pu dak kipu. A-class, a-sreni si dochot, akhei pu ave, Karbi pu ave, Tiwa pu ave, Garo pu ave, Khasi pu ave. Kedo ke a-class chot ana, akangtui akangdei pu chot ana. Ante hala akangtui nei abang pilo ma, lake Brahmin pu. Bamun atum helo, akangtui nei atum lo. Lapen ke adunthu abang ke Khotriyo pulo. Khotriyo atum helo, la ron kachedan atum helo, la adunthu atum abang lo lake. Ingdei thumuchot lo. Lapen ako la apar kangdei thumuchot abang ke Boisho pu atum, lake dukan kedo business beha bepar keklem atum abang. Lapen kangdei nei atum abang ke Shudra pulo. Shudra, labang ke kangdei nei lo. Anke kopipi ko-an lo ma kangdei, ladak helo, la Manusmriti along ketok do. Manusmriti ke mat lo ma ketok, lake Manu si toklo. Manu ke Brahma asopo lo. Brahma pu hala Hindu atum kacho-ardom titi Arnam pu kitin. Alanglitum Arnam pu kitin ra ketok abang lo lahelo. Lake Manusmriti lo. Manusmriti neli along pakni do. Lale epak lo, lapen abinong abang ke lalo. Ladak helo ke ketok do, Manusmriti. Lake the ordinance of Manu pu ladak ketok do. Ladak ketok ke pilo ma, dak anoksa tu lo, hala anoksa theklonglo, hala Bamun atum ke Brahma angho pensi nangbarlo, puyo. Nangcheplanglo Brahma angho pensi. Lapen Khotriyo atum ke aphang pensi nangchonlo. Lapen Boisho atum ke la apok pen. Kaita kechuk latum abang. Latum abang dak pensi nangchonlo apok pensi. Lapen Shudra atum. Ilitum aphan lo Shudra pu nai pu. Dum atum aphan. Ilitum ke dum e kali. Itum la Sixth Schedule dotik ke dum kecheplang pilo. Lasi Sixth Schedule pave nang pu bomlo. Chinilo bo. Kopi apotsi Sixth Schedule aning dokde baret lo la keche atum. La akhei pavedet nangji pu aphan lo. Anke jongsi la cheplang dunlo te Shudra lote pilo ma cheplangpo, akengpak pensi nangchon, puyo. Latum abang ke. Akengpak pensi nangchon. Akengpak pulote pilo. Ilitum methang ahem le dam seta. Hem lutle ako ke ekeng angse pen jongsi dambom ante, ili hem lutle ako ekeng chingroi-et eti ke damde di. Athema ekengpak along ke vohi ta donglamji mene, phakhi ta donglamji mene, sa-urpik, la apotsi itum ekeng chingroi-et si hem arlo ta kelut titi. Anke non dak kepho abang ke nangtum ke nang ke akengpak pensi nangkechon dula, chingroi ta un-elo lake, dak nangkechon dangdet le nang, nangtum la phu nangphang bethe ta netum akengpak ason pu kedai puthu. Kachingroi ekeng le chingroi chot le me la. Nangphu nangphang anta pu. Anke ladak puthulo. Itum aphan nangputhulo. Nangputhulo anke Brahmin kopilo. Dei, Brahmin kopilo. Lata Maratha. Dak ke, ha? Oh, lake Hindu tribes and caste pu akitap lo. Hindu atum angbong a-tribes lapen a-caste pipi do. Ladak pulo. Itum ke Bamun pulote Sekarkli atum pusi kitin bodi. Lasi neliphan ta Bamun pu nai pupu. Amatsi neli Kathar apot lake Bamun. Ne pulo, neke kali ko, pu chethak lo kadoi ta. Neke Bamun kali, ako Bamun ke kacheplangji ta dorkar ave pu ne pudu. Ohomia mane pudu ne, moi Bamun nohoi. Aru Bamun hoboloi dorkaro nai pu ne pudu. Dei. Adorkar ta avela. Kopilo ma. Kopi apotlo adorkar kavede? Adorkar kopi apotlo kavede? Athema Bamun atum lok le Sekarkli kali. Bamun atum ta kadokave Bamun le Sekarkli kali. Bamun pen ke monit a-tribe pu dak ketok. Dak ke ho. Lake monit a-tribe, lake monit akhei lake. Karbi pu ason. Yo. Lake yo. Akitap neli rungthu ong amat kerak thupo lake. Brahminical tribe pu dak ketok do. Brahmin atum a-tribe lake. Bamun atum ta a-tribe lake. Monit akhei chot anat atum ta. Kadokave le Sekarkli atum kali. Sorma atum si Sekarkli chot. Sorma ta lata ako jatni do thula. Yo. Sorma ta ejat abang ke lake appointed Sorma lo, ejat abang ke original Sorma lo. Yo. Patni pen kacheplangdun atum Sorma, cheplangdun ingtungpik lo, amatsi Sorma pu pacheplanglo, ahut isi, ningkan 100 bak aphrang. Patni atum abang. Amat Sorma cheplangdundet ta amonit atum ke asoritro, a-character, a-ot adur jat ta lason thakthak. Amat ha aphi ke cheplangthuthedet. Non patni pu ako chedothukok. Seta ajahak atum ke Sorma cheplangdundet lo. Son thakthak si, ame ajahak atum abang ke lake akeplang pen a-ok avi pensi sorma halatum aphan ke. Sorma pu pilo, lake smorono pu aphan. Smorono, Sriman pu pensi sorma pu nangkeman. Lake sorma, Sriman, smorono pu ke lake Arnam aphan, sining aphan mathadamver atum. Sorma, smorono, aning chemathathuver titi atum Arnam aphan. Lasi sorma. Lasi kadokave abamun le sorma kali, Chakraborty, Bhattacharjee, halatum ke lake sekarkli atum kali halatum ke. Chakraborty atum ke lake recho akhei lake, chakro puthe, aphu, aphu aphutuk pu, recho aphutuk pu aphansi Chakraborty pu. Bhattacharjee pu lake hala sining angsong kelang atum, hala chiklo longsopi ne kahisap kelang atum. Lapen ke Chatterjee pu ke lake ripak ang-ang kelang atum. Lason lapen Goswami pu ke lake chainong apangreng atum. Go pu ke chainong pu. Lasi Goswami. Lapu. Goswami pu ke hala Ingraji pen kepu animal husbandry pu. Veterinary department he. La aphan. Lasi netum ha Bihar kam keklem ahut, hadak Bhumihar pu halatum abang ke, Bhumihar pu si chipu. Longle, ahemphu, lapen ke kheti keklem atum, chainong apangreng atum, Bhumihar ba Goswami atum, lake. Latum, halatum ta a-tribe do apot chebak rep. Non itum le, Karbi atum le, Ingti atum ke la, Ingti ta kadokave Ingti atum le, Kathar atum abang ke lake, hala mo krepho arni do bodi, botor kekur do bodi, botor kekur akam klem, Hemphu Arnam aphan kardomji. Kadokave aphan si pirthe adang aphan si kardom, labang ke, Karbi atum aphan le kardom chot kali, kachekrongdun abang ke. At least itum kekroi ke, kachekrong pu kalilo, itum kekroi ke, lake pirthe adang aphan si ili karkli. Hala Kathar sarpo si arkliji. Anut kaprek ke arklilong, arklidun longle. Lasi, kopu meyong te alun ta ho, hala Krotso ma Krotso di. Hala, laheihui alun ke Kathar po alun, lun ripo atum pu di, lake Kathar po alun. Anut kaprek ke lun dun longle. Lapulo, lasi kadokave si karkli atum anle, lata Kathar pet kali. Amat ajahak atum abang ke, Kathar pulote si karkli atum lo pu chitin-et amat, komatne abe, asangho ta si arklilo amat be Kathar pu chipukok. Di. Timung ta do Kathar, Rongpi ta do Kathar, Teron ta do Kathar. Amat be Kathar atum abang Kathar pu chipu-olo, amat inut Terang asangho. Oh, Terang asangho. Katharpi pu mathakrang amat, chepangri damdet bepi pina. Aphi ke yo. Anke aphi ke chiti ta heno, thang ta heno. Amat ha aphi ke apiso aphan Ingti pu akur erlok. Jet a-ongsar abang be pindot, be thubok. Yo, kopulo lake. Lason kephola dam ladak helo. Itum lason kephola nangne ke di. Seta hala bang akhei atum ta kachinine dolo lason bom. Accha, laso alam ne di, laso alam thanlo. Non pini ke laso alam thanlo, pen piding ta piding ono dakpo. Dakpo pi apotsi itum Shudra atum pulote kephobat athe ke, ladak dei. Non itum aphan nangpulo, Shudra cheplangdun nangji pulo, itum aphan. Shudra cheplangdun lote kopilo kecheplangji ke. Christian atum aphan an jongsi Shudra nangpinchong-et ra, itum aphan, nelitum aphan Shudra si nangpinchong-etpo pu mati Christian neliphan ta lo. Kethai dam ke, pephobat nang pu bodi kamatha ke. Pephobat nang pulote Karbi atum angbong athik thik te 30% bak ke Christian do. Karbi atum angbong si. Athik thik te, ini Karbi Anglong angbong ke 11, 14% si Christian. Seta lake hala bang akhei atum pen pangrumpet si 14% pu pudam. Karbi det pulote lake athik thik te 30% bak Christian. La 30% jongsi tribal kalidet lote kopilo cheplangpo. Ha? Non-tribal atum, itum tribal atum 55% vet bodi non kedo. 30% damjui lote, ane nangkesunji pilo 20% tribal. Karbi Anglong. Tribal 20% nangsuntukpo, la Sixth Schedule do-i lang ma anke. Avelo anke. Autonomous Council ta automatically lo avelo anke. Kopi apotlo kavedetji? Athema nangtum tribal belt and block le selam seta 51% ke tribal vek nangji pu hadak ketok do, tribal belt and block. Hala plain district along anlo. Lapen non itum Sixth Schedule jongsi do nangji pute ta tribal atum lok 51% ake-ong-e nei seta do nangji. 51%. Non jongsi hala 30% Karbi atum, jongsi Christian atum jongsi tribal kali pukok lote 25% nangsun tuji tribal atum. Nasi Sixth Schedule kedo ilang. 51% nangji, 25% vetlo non ke. Kopusi Sixth Schedule kedo ilang ante? Kopusi Autonomous Council kedo ilang? Autonomous Council jongsi avedet, Sixth Schedule jongsi avedet lote konatsi Autonomous State kechohang me ilang? Ha? Autonomous State pe pusi kehangno dakpo, atheke Sixth Schedule avedet te Autonomous State hangno pu kipudam atheke lahelo. Dak Constitution along pulo, dak Constitution 2 and Article 244A along pulo, Autonomous State ke Sixth Schedule angdengpi ingkoi angbong athaksi, aphuthaksi, Autonomous State selamji pu kipu. Angdengpi ingkoi Sixth Schedule aphuthak. Jongsi Sixth Schedule avedet angdengpi ingkoi ta avedet po ke ante. Angdengpi ingkoi ta avelo anke itum Autonomous State ta hang longlelo anke. Bi longlelo. Bang karlen dam ke itum aphan, Christian henten pulo pudam ke, dhormo suroksha henten pulo pudam ke karlen dam abang ke tribal atum pavedet ra Autonomous State ta pehang longledet nangpo aphan. Autonomous Council ta pavedet nangpo aphansi bang karlen dam. Lahelo. Bang kachalak atum, dei. Kachalak atum ke hedi. Non itum aphan nangtengkhengpo pu amat lapu vangthor le nangtengkhengji le itum abang ke. Pu nangtengkheng pulote, pu ho kedam aphrang ya aphrang ke. Pu ada, ha pu anu na thu, konat pen lo ne kevangji. Lason thakthak lo. Autonomous, Schedule Tribe pavedet nang pu kipudam. Autonomous Council pavedet nang. Autonomous State papehang longledet nangpo amat kipudam ke, kipulo ma, Jonojati Suroksha, Dhormo Suroksha pu kipudam abang ke. Akonat ne, monit atum chinidunde pinlo. Kachalak lason helo. Lasi phirui ason, dei, latum ke. Kachalak ke. Lasi kachalak ke lake gyani kalidet ke dei. Gyani si kenangji, kachalak le kenangji kali. Kachalak abang ke amethang aphansi chelang chotji. Itum aphan nanglangle latum abang ke, kachalak atum abang ke. Itum aphan nanghonhe latum abang ke. Kachalak atum abang ke. Gyani abang pulote itum aphan nanghonji. Mahatma Gandhi itum aphan nanghon. Doctor Ambedkar itum aphan nanghon. Seta hala gyani atum latum ke, la itum aphan nanghon. Seta hala thangbak be atum abang ke, agyani ogyan atum abang ke, lake itum aphan nanghonhelo. Anke kachinghonji te matlo ante, itum gyan do nanglang, itum charli nanglang, lam an, lo an charli, chini-o nanglang, la-ansi ilitum edet cherai unji. Lapen ilitum aphan, tribe atum angbong, ilitum aphan nangpachebohong avedet ji aphan, kopilo keklem. Dei, kopilo keklem. Ilitum chinilo bo dei, hala Nagaon district pen kilometer ko-an lo ne longle nangcherai-etlo. Himanta Biswa Sarma ta apiso amen pen ko-an lo ne achiri nangcherai-etlo pu bo dei. Kipu ke, tourist lodge kaselamji pu bo dei, a tourist kematlo, amethang lo, hem isi. Latum nangkedoji ahem, abinong ke. Amethang ahem si chikimji pu hadak, kipu ke tourist lodge pu pudam. Dei, nangchikimji. Seta haladak abang ke itum Assamese ta, Ohomia atum, Keche atumsi longle nangkethi apot, hadak ke itum jok ta aning thithe dei non anta. KSA atum ta aning thithe pinlang. Lapen hala anut JACAS ta ho mane netum ta aning thithe pinlang non anta. Itum a-council atum ta aning thithe pinlang. Chujeng bajir ta pipe pu ta ningjejelang non anta. Dei, seta lapu, Naga atum, hapu Naga atum aphan, pu Chomang atum aphan, pulote chujeng bajir ta pipe, pulo po dei, itum aphan. Anke un-an nangpachechok nangpachethengpo. Kalima kalang. Dei, anke non dak itum, Tiwa atum pen, Karbi atum dorapet bo dei. Neli pu, kangtingpo apotsi chon krai krai detlo. Lam kaningje. Tiwa atum pen, Karbi atum jongsi chelang selet lote halatum gari achardeppo aning karongji. Ahut isi, itum, 1972 pen, ladak dam tengthippo, dak lang panglum-etji pu ke di. Kalima lang, dam tengthippo lang panglum-etji. Lasi neli pulo ba lang panglum-et lote pu-an hidi keme, kopusi kapanglum-et mepo. Amat inut Karbi abang nangthakdun hedi. Dak ho. Dak Karbi abang inut nangthakdun, komatlo ne, ne amen ta chetene thu-etlo nonke. Alangli ke chechiniji seta. Ne lam non arjulonglote, ne helo kethakdunpo abang alangli chechiniji. Alangli kethan nai pupilo. Papanglum nang sar, lake langlu atum ahidi saise le pu nangningjедun. Yo, lason yo. Langlu ahidi ke panglum nang pu pu. Bang hapu Himanta Biswa Sarma atum longle pon-et amang ke labang dodun kli. Di itum. Itum la autonomous state, laso Sixth Schedule komatlo nangvanpi nangselampi. Reverend JJM Nichols Roy bodi, Chomang amonit bodi. Lapen Chomang amonit halabangso Constituent Assembly of India along kaningje. Alanglitum aphan ta pu halabangso ahut. Alanglitum Karbi atum aphan Mikir pu hala, Mikir atum aphan ta pinangpo ke. Athema halatum ta district chohangbomlo ke pu kaningje do. Laso dak amatsi dolo, laso alam. Di. Keklem ke Chomang atum bodi. Non itum ke Chomang ba chebohong ning dokpik di Karbi atum ta. Kalima kalang. Komatlo nangpilu la. Non ne lam ningje thek vare, ningje thekthe ne ta, kethek abang kali. Muthe lam ningje tengkai jai ma ningje vare teki abang hedi. Lam ningje thekpo abang kali. Tengkai jaipo abang. Konat pen lo ne tengkai. Ne Saint Edmund si keporhe bo. Shillong. Di, Saint Edmund si keporhe ne. Hadak pensi ne BA pass. BT ta Shillong pensi kepass. Ne hadak si kam keklem ahut isi AG office along. Di, hadak si ne choir party along. Shillong choir along ne amember. Haladak. Labangso ahut. Lasi kadokave ta chingkidunlo, thekdunlo, Ingraji ta thekdunlo, tengkai jai. Bodi non ke. Di, ha Delhi le lam, Delhi ta chu, lam ta chetandun ha, chetandun hai, hadak abang ke, yo. Guwahati ta lam chetandun hai, ye la mo pen ta ningjelo ke di, la kachepa, High Court along, neli ghonta isi, ghonta achitim ne lecture pi. Kopi apotlo. Ne Shillong si aporhe ke. Non alanglitum aphan Shillong nangpapedun ingtungte bo. Nangkedun kangtung pilo, neli bo yo kaporhe dam, di nangtum osomar atum. Jagiroad, neli bo di kaporhe. Konatsi kethek jelang, di. Kaita thek un-elo son ke. Neli kaporhe abang Assamese atum ta cheporhe he dak ke, akethek atum he. Komatlo neli DC Kamrup kedo ahut, Guwahati a DC kedo ahut, Himanta kali, lake Prafulla Mahanta, lapen Joynath Sharma, Minister, Chief Minister atum, neliphan si nangchoningri, a seat nangthik pitha ti se, Don Bosco School along, pu bodi. Lasi neke pulo neke father kalidet le pule bodi, seat nangthik pipo pule. Seta, pupu seta nangklem pipo pusi neli seat thikpi halatum aphan. Bang kadokave ta Ingraji school si kaporhe kangtung. Hadak si kaporhe, thek nangji lata. Ha college along le ningje chot ta lata chokche. Athema college along ningje chot lote ingtan kevang abang lote lake thekthuthedet titi. Athema college ke nang, kopine le kachonam alam le ningje long kali hadak abang ke. Kachonam alam kaningjeji pote kachonam alam si ningje nangji. College along ningje longle, lapusi ingtan ke nangji, kachonam alam le ningje do, ningje thekthedetji nangli. Lapotsi ingtan anta Ingraji ningje longlok ba nangkok adim si ilitum kaporhe nangji. La-ansi itum ilitum atengkaiji. Dei, neli mo pen pulo, Guwahati, Delhi, Guwahati pusi pubo di, son bang pupelang. New York along UNO along ta ne memorandum submit dunlo ke ante. Autonomous state nangpi nangji pu. Komatlo hai puson, di? Neli ta jongsi neli along porhe puson de neli ta marjulai he. Dun ta dunde, le ta le dun un-e he hadak. Di. Lapotsi itum aphan kopi apotsi lason tribal atum aphan apaching kachebohongji aphan keklem per. Lake thangta kalilo. Athema Sixth Schedule along pulo. Angdengpi kethom along. Lake tribal area pusi pulo. Tribal area. Karbi area pule pu ta kali. Tiwa area pule kepu ta kali, Khasi area, Garo area, Naga area, Dimasa area pule dak kepu kali, Kuki area pule dak kepu kali, dak kepu ke tribal area pusi kepu. Tar mane, alam athepi abangke itum tribe kedo-an ta Sixth Schedule a-area angkang arlo lo pulo tangte itum ajakong kechehomanlo. Chingbar chik nang. Lasi, laso tribe atum ke, laso tribe atum ke pu jongsi ili chopu thurong lote hedi, itum a-Sixth Schedule ke dodelo, itum a-autonomy ta avelo, itum a-autonomous state ta chohang un-elo. La-an ningjesi neli pini dolang ma kaningje nai. Doda, dei. Itum aphan kopilo, itum monit atum mo ilitum angjir abang pulo osomar pedo nai pule.